Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Byron99 e oggi siamo su Happy Wheels E ragazzi scusate se questo video è arrivato in ritardo ma c'è stato, non ho avuto tanto tempo E ragazzi fatemi questo favore Fatemi questo favore perché ora sono le 6, le 7, le 7 meno un quarto E ora sono tornato da calcio, dall'allenamento, quindi sono stanchissimo Quindi lasciate like Allora, iniziamo col primo livello Aspettiamo che si carica Allora, ah dove posso uccidere? E lo uccido Nah, poco impossibile, 100% E non ce la fa, e ci vodo Solo suicidare E fallo, ti lo vedi Ora, Spike Fall Spike Fall Dai Bravo, bravissimo Sì Quando scommetto questo umore Eh mannash T'ho detto di fare piano Luke Ghigliottina Ghigliottina Qual è? La capitale della Francia Parigi No Ghigliottina Rob Swing Questo qua sbaglia Uiii L'ho presa nel pene No, attento Vabbè Bellissimo livello Eh ragazzi Poi io ho Io ho un nuovo mouse Da gaming Bellissimo Infatti Non sentirete nessun rumore Facciamo Poco fa Guarda Sentire Non si sente niente Io sto cliccando Allora Ho messo anche La foto su Instagram E nel mouse Seguitemi Su Instagram Vi lascerò Il link In descrizione Della pagina Di Instagram E Facebook Allora Oh ma devi stare Proprio calmo Calmo Devi stare Calmo Dai Ce la devo fare Ce la devo Via Mi porta a presto Tutta Tutta l'Italia Ma quanto Siamo bravi Oggi Qua Si è molecolato Eh Questa No Ragazzi Se volete anche I video su Clash Royale Scrivetemelo Nei commenti Che io Ve lo porterò Devi stare Dai Quanto Difficile Fare Questo Dai Lì ha zombata La testa Oddio Com'è possibile Come Spiegamelo Con quale fisica È possibile Questo Dai Cazzo Di gamba Di femmina Rompi Rompi Palle Press zeta Yolo Zeta Quanto sei stupido Da 1 a 40 Yolo Ragà Che bomber Allora Allora Pro Ah Questo qua Fottuto genio Oddio raga Oddio raga Guardate Guardate Allora 1 1 Bravissima Buono Non sono un ombra Bababia Porca Eva Seccare Ma dritta La birra La birra 1 Eh volevi Guardalo Guardalo Ho una birra Dentro la schiena Non ci credo raga A uno ce la devo fare dritto Allora Piano Oh Me Me No Nelmeno me Oddio raga Ce l'ho fatta Maffanculo Si è rotta Xyz Xyz Insane Bottle Flip Vediamo Che cazzo Uff Infaccio L'ho presa Così La si è fermata Me ne va boce Oh Mamma mia Vaffanculo Acuta l'invo Manco hacker Manco La Minimo Impossible Raga Dovete lasciare subito Un like Perché ora L'avete visto tutti Che cosa cavolo È successo Mamma mia Su Impossible È andata 50.000 like No 50.000 like Almeno 5.000 like Per questo Ve lo farò anche vedere Sono riuscito a fare un In faccia L'ho presa In faccia Sì Vabbè No raga Sono Dio Ho preso God No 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 Qua è tanta roba Raga Tanta roba No no Sì sì Via Oggi Oggi Si sboccia davvero Si beve Si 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 Lo tutto E' peccato Ma devi stare E' presente che devi stare calmo Ma proprio devi stare calmo Beh beh Raga Oddio raga Non ce l'uscerò mai A fare impossible È successo quella volta Buaci Ma meno male Che stavo registrato Ma quando mai Eh la fanculo vai Fanculo Tutto di fila Oddio raga God Raga avete visto State vedendo Ora è impossibile Impossibile dell'impossibile Più dell'impossibile No Tu devi stare calmo Ti devi meno drogare Meno droga Fa bene Non ci credo raga Sto per andare là Tutto di seguito Tutto di fila Tutto di fila Uno Due E tre E tre Dai Sì Raga Impossibile La seconda volta Però Con il tappo Questo è l'ultimo Raga Vi sto stressando Oddio raga Seconda volta Raga Non basta Non basta Posso chiudere il video Bene ragazzi Il video di oggi Finisce qua Non lo vediamo Eh Volevi Molto Bet That I'm into the box Non so che sia Pro Pro Non è il piaciuto Il pro Ball throw Dai Detto Già iniziamo bene Sì Oh Ma sei stronzo Ma sei stronzo Oh ma devi stare calmo Calmo Oh Ma sei stronzo Ci stanno le leve Vedete Ho perso anche il braccio Questa era facile Questa è normale E mi muoio 100 euro Che muoio Difficile Porca puttana Raga Mamma mia Mamma mia Spy for rage Vai vai Che cazzo lo fa Sizzeta Piano piano Sì va bene Mamma mia Che culo raga Mamma mia Aspetta raga Aspettate raga In modo Questi qua Che ti devi fermare No Che cazzo lo fa Sì sì Si mo leggo tutto Wow Il livello più difficile Della mia vita No raga Prendi questo Nervo Prendi tutto Tutto Nel culo Nel culo Stop this Ma stop this Non cazzo Io volevo Quello là Che Devi fermare Non cazzo lo mazzo tutti quanti Sì Mi metto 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 Che cazzo Che cazzo Piano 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 Ah Ma bello Ma fango dove va Ragazzi faccio l'ultimo Faccio l'ultimo livello E Vedi se faccio Kill Justin Bieber E Justin Bieber Sera biglietto No Eh Justin Bieber Simile Wow Bello Ragazzi questo non vale Un po' se l'ho visto Pucked Gear 100% Questo non dice Non scelgo Non sto andando Cazzo Dove Dove Cazzo Bene ragazzi Questo video Si può concludere qua Perché è troppo Oggi ho visto troppo Spero che il video vi sia piaciuto Se è così stato Spolliciate Commentate Iscrivetevi Il canale se non ancora avete fatto Facebook E Instagram Lo trovate Tutto in descrizione E Noi ci vediamo Nel prossimo video Bella ragazzi